Ketika mereka bertiga jadi adu sound efek ngakak banget. Suara ayam berisik. Terus si Cici gimana, Ci? Ayam introvert tapi berarti. Ayam tuh sadar gak sih? Dia tuh kayak ada false kayak oh, itu suara air nih. Wah, sound design ya dia. Tuh, ih bagus banget. Kamu juga bisa kasih tahu sound efek Omaga. Ah, ya nggak bisa lagi nggak bisa tahu dong. Oh my god. Jelek. Kalau di sini jelek. Coba kakak dong kak, sound efek apa gitu yang kakak bisa gitu kak. Coba kak, sound efek